Halo, assalamualaikum. Hari ini kita mau mukbang lagi, guys. Ini pakai balado, balado terong. Terongnya ada ikan asinnya. Ini ada gurame goreng. Ini saya siram sambal. Ini namanya siwilan. Oke, sebelum makan kita berdoa dulu. Minum dulu air es. Bagi kalian yang belum makan dan baru mau makan, ayo kita makan bareng-bareng. Terong. Bolongan. Satu, guys. Susu nilang. Terus. Mantul. Mantap betul. Suka ngerong-ngerong. Nggak ngerong-ngerong. Delik-delik. Nggak delik-delik. Ngumpet-ngumpet. Nang suara iwak ya. Nikmat yang hakiki kiu.
mantap. Bisa keturun nih, Lek. Emang enak kayak ini. Hmm. Ini kerikil, guys.
Hmm. Sudah enak guys. Alhamdulillah aku udah selesai makan. Bagi yang belum makan, monggo makan. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.